gobeithio cael EP allan erbyn, wel, diwar ha, dechrau hydref. So, ie, yeah, 6 can gobeithio. Dwi wedi recordio'r ymwyar EP adra yn hyn, wedyn dwi jyst mynd â hi i studio wedyn at Kev Jones yn Llan Cymni, studio Crychlwr. Wedyn, da ni jyst yn cymysgu fyna ag adio, ail-neud y vocals a reid gitar, sef chi lawr. A mae'r hawiau'r synt sef chi wedi cael ei wneud y barod. Dymol o ran swn fi, mae o'n bach, dwi'n gwybod, mae fwy eitha, mae'n bach twyllach pop na ydi stwff yr odds. Bwyl tro da ni'n mynd mewn i wneud album odds, gynnwn ni rhyw fath o criteria o beth da ni eisiau i greu lle, rhyw fath o darged. Efo'r EP mae dwi'n meddwl, dwi wedi mynd am yr dream pop, neu'r pop tywyll. O ran cerddorion sgyn ni yn fyw, dwi'n meddwl bod nhw wedi recordio un can efo fi. Un a'n thallian fel sengl nith ar eu record nhw. Ond fel arall, dwi wedi newid y sŵn bach ers yna, so dwi ddim yn rhywbeth, dwi'n meddwl swnio mor fyw a record. So sgyn ti ddim lot o kits byw, a felly mae yna lot o drum machines, a felly mae'n maen, a lot o synths. So o ran y sŵn yna, mae'n rhywbeth, mae'n haws i fi sy'n nid yn hun. Mae'n ffordd na cael band, dim fe'n math o sŵn, ti angen cael band byw. Os ti'n mewn band, mae pawb efo'r un commitment mewn ffordd. Mae'n anodd disgwyl i bobl roed yr un peth mewn, os dyn nhw'n dod yna i chwarae i chdi. Ac hefyd, dwi'n eisiau cerddorion sy'n byw Manceinion yn Gaerdydd, a dwi'n byw Sir Fôn. So mae'n anodd cael pawb i ddod draw.